Le soifua manuia, ofo alofa ma toe faatalofa atu i lenei vaega foi o le aso. Ia, i uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV. Ia, po o le tatou polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o si o tatou atunuu, tautai ae ma le Malo, ia pe tautai ae ma le fiafia i lenei aso Faraile, aso 13 o le masina o Iulai, a Ianuari, ko whio la e alii vaai ua ou ua ou fast forward i ngā alii le mea alii a 2023. Ou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei vaega o le aso, i le toe aso lenei o le ma polokalame ona ma tafafao ai foi lea i le weekend. Malo afua i lau ua maua i lenei agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi, o a mai oe? O a mai oe le te mafuta mai ma e silasila mai ia i luga o le tatou upega tafailagi aemaise foi o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Faatalofa ma ofo alofa atu. Ia se taimi, toso outou ma tuu palapala ma fai se tatou tala. Ia ae se i ou faasaga i lou tu taumatau. Ia faafeiloai atu i lau soatau, ia le tama aulelei e tele ina sese ai tagata faapea o se Pakistan le tamaloa. Ia le tofa Vaai na folasa. Ia i luga o le ta vaa tautai lua, malo le soifua manuia. Ia, malo le soifua manuia lau fetalaiga Asiata. Ei. Ei. Ou te iloa o lea faatoa ta faatalofa. Ua leva ona e sau a o lea faatoa ta faatalofa lea o le a e Ua e faatalitali lava i le polokalame mulimuli, pei e foliga mai ua e fiafia o le a ou alu. Fai mai e le i faatalofa i le polokalame muamua, a o lea na ona oo lava i le polokalame mulimuli mai lou aao. E i ai le mafuaaga. E ala ona ou faatalofa, leaga o lea o le a e alu, se i ou Tui ou feelinga ia ia po o lea la e alu good boy po o lea la e alu o lea na E a la sau malaga lea la e faafofoga le atunuu o le a sau tago mai lou lima. E sualua lau tago i le lima lea. Le le foi lele E ia ae aua te aua te fai se tala ou te alu atu a ua ua taatitia mai ai ato i fafo. Ia ua ua vai kākou. Faatalofa i le faafofoga a le atunuu ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ia pei lava foi ona talatalanoa atu, ia leaga o le, o le afiafi mulimuli lenei o le ta polokalame foi nei i Samoa, ia ou te iloa foi o le la vaiaso ia o le a e toe pesepese mai o i lou foi pausisi i Aotearoa, ia o lea foi o le a ou nofonofo atu i inei ma fai atu tatou update. Ioe, o le a ou misia oe. Ioe, o le a matuai ou misia oe. Ia ua vaai la i le sao o lau tala ananafi, o le tamaloa, pei e fesuisuiai, pei o aga a le tau. Ua lea la foi ua ofu lima umi mai le tamaloa i lenei aso. A, e mautinoa lava, na alu atu loa i le fale faapea ane lona toalua, aua ne i toe faalialia ou lima pae. Ia, manatua foi, manatua foi Asiata. Ia, aua o lea foi ua tilotilo mai. Ia, e le gata e fua le tau, ae fua foi i le, i le, i lanu. A, Ia. Aua o lea la ua ou ula atu le lanu mumu, ia, ma le lanu lea mea mata. Ia o le mea mata, o le ola. Faafetai i le Atua ua aulia le Aso Faraile. Tusa lea faatoa, lea faatoa tutupu ae i le taimi lenei le faauigaga o ia mea. Lea e maua le ola, a o le ula mumu, ia o le toto e faamagalo ai ia sese ma agasala o lenei vaiaso. Vaai la i ai. E sao, e le fafine makou. Ai a leaga le koko i nei la. O le lanu lava ia lena. O manatua foi, o le faiga ia o, ia ou te le iloa i le tatou ofisa i Samoa nei. A o matou i Aotearoa aemaise o le tatou ofisa, Na o le Aso Gafua lava i le Aso Tofi, pei o aso ia e formal ai lava le tama faasalalau. E oo loa i le Aso Faraile, ia pei o lou aso mufti lea. A, le ala foi la lea tou te silasila mai, o lea e tau ave mai, a lea ou te vaai atu i si ou uso i le tofa Vaai. Ia, e pei na ona tau mao lava o le ofulima pupuu ananafi, ia faapea atu loa i le fale faapea mai le tina o le aiga, Vaai, Koe kui ou ofi kino lima umi. Ioe, ua ou vaai atu i le tele o le fatu mumu lea e galu ifo i luga, ina ua tau e Asiata ou lima papa'i. Ai te iloa. Ia, e sao, e gaga e soisoi ua e sao lau tala lea ua. Ia, ae ui o lea, malo, fiafia le loto ma le agaga, ia o lea ua tatou faatasi foi. Aemaise foi, e ese le manaia foi o le fai polokalame atu Ia, i lau fanua o si o tatou atunuu pele o Samoa, ana le faatimutimu la le aso lenei, e tou te toe silasila mai foi ia maua i lalo o niu. Ioe. Manaia ia o le nofonofo i lalo o niu. Ia ua ou toe manatua ai aso foi o le aoga ae au sau ou te faatali pasi. Ia ou te nofonofo lava la i lalo o niu. A tuai mai lau pasi a le matou nuu, ia ua ou toe tago i au meaaoga faitau. Ioe. E le taitai maimau sou taimi vaai foi lele, ia e feofeoai ai lava ia le aualii na i o, tele lava ina ou vaai atu ai foi ia Misa i le isi taimi, a uu lima ane latou, ia o au ia, ia e pei na ota fiafia e faitau tusi. I lā foi taimi tailo i le taimi na e. Faaaoga tatau lava lou taimi i lalo o niu. Tau lau tusi. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele i tatou company lagolagosua major sponsors le Tasi Market faafeiloai faapitoa. Ou te iloa pei o lea ua toai taunuu toeitiiti lava toai taunuu le sa lea e malaga mai ai ia le Afioga i le Pule Sili o le tatou Tasi Market ma le tatou Aiga Energy Limited, le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Toleafoa Larry Tupai Lavea ma le faletua ia Helen le toai taunuu mai i le aso. Ia, aua foi fuafuaga lea na faalauiloa atu, tulaga o le faatalatalanoaina o pepa faigaluega mo i latou lea ua faamanuiaina i le quota. Ia, o le tatou company lagolagosua lena malosi lava i le tatou polokalame lenei, aemaise Pacific 40 ma le Talofa Voucher le Afioga ia Leaupepe Junior Talailene. Ia, Leaupepe, ou te ofo a o e faafofoga mai lenei polokalame o lou aso Faraile mulimuli lenei. E mafai lava ona e faataitaia mai sina voucher foi lele i le lava hotel. A alii vaai. Ae tuai foi. Manaia foi ae faataitai mai sina voucher. Ia se i maua foi e ioe. Aumai la le tama lea e tele ina e faafesagai ai i le steak foi lele pei e tapo luga a vaai. A taimi nei pei a lau triple. Ia lena a oi leai e sili lou fai a Falute aua leaga o Falute o le pule sili lena o le Pacific 40. O le au... Ai a le kaka mo le au. Leai, o ia ia e fai faia feau a Falute. Faigaluega, tama faigaluega Na ona fai atu a Falute, momoe i sasae, ia alu le ankoa le aupepe i sasae, momoe i sisifo. Ioe. A le tio le vaai i le taimi na sau ai si tama o Leaupepe pe ua tau taugauli foi le lona foi lona uiga o le faala, ia lena, o le faala. Fai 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 sou pulou si ou lau afioga tootoo o le manino. Ia ua ki le langa le aumaia se ka voucher. Ia aemaise foi o le Pacific Easy Money Transfer le afioga Faimalo ia ma le latou aufaigaluega lau fofoga fiafia. Faatalofa atu ai si ou uso ia Magele ma le pulega i ia i le tatou ofisa i Saleufi. Malo lava le onosai aemaise o nisi o tatou ka company lagolagosua Dora ia i na i le Motor Samoa Gas Stations ua latalata au le poloka mulimuli o lau taavale ia ua fia moomia foi se penisini o le taavale. Faafetai tele le lagolagosua aemaise Uo ma paaga mamae outou uma lava le i luga o le polokalame i lenei vaega o le afiafi, ma te faamalo atu ma ma ofo alofa atu ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. A ni fuafuaga o lenei taeao, kau koe kimutimu mai foi tatou alii. Sa o le o le o lenei taeao pei o lea sa toe amata foi ona toe toulu ai foi nei uaga i le usu mai foi nei i le taeao i galuega. Aua pei na amata mai lava anapo ia oo mai nei taeao. O lea e te ala i le lima i le taeao a lau tofa. Ei, o lea ou te faapea leaga o lea, io, o lea e te vave, e te alu ese mai lava, aua ne i feala ae le aiga o si ou toalua. Ai, ko le tala foi lele au ta masani ai la taimi ala e le ai se mea te te fiu a tau faamasani i le moe umi. Ia ua ta masani ai lo ta vave ala. Ia, ia alu ese mai lava e le i feala le aiga. O le mea lena e tau o le tautua. I, o le sola ese mai ma le fale e le i feala. Leai, e vave, e vave ona, ona ala e tunu le ti aua ia, ia le aiga. Ia, lelei. Faifai ai pea lau mea lena. Ioe, aveaveai ai pea lena mea e te faia. Ioe. Ae, o le isi vaega na ou tulituli mataia vaai, se o au ua ou tau fia manao foi gale, aua a timuga e lolovaia uma le taulaga. Na ou faapea, la maua se avanoa e pue ai e vaai sou aka, ae se i ou tau faasee mai luga o se paopao i i. A lea la e ese foi le vaaiga lea ua i ai e tiga ona tetele timuga, ae pei e uma loa lava, ia ma maua atu foi ma le suavai pei ua fai ni galuega o nei mea. E sao lelei. O le isi, o le isi vaega aemaise lava ua fia tausaga ka nofo i nei, i le vaega le sina tamai timuga lava foi lele e te vaai ua matua lolovaia luma o le, o le malumalu foi lea le Ekalesia Iesu Keriso I Pesega. A o le mea lea ua i ai, ia ua ka vaaiga o le sau o le vai ma alu sao i lalo. Ou te iloa o lea ua, o le tulaga foi lea ua le i uma atu nei ona, le i mamao atu ona maea galuega a le Matagaluega foi latou e LTA. Ae ou te iloa se tasi lea o vaega lea o le a i ai le faatalanoaga foi lea i le Aso Gafua. Aso Gafua. A tulituli matai mai, o le a fesiligia le Afioga i le Minisita Olo a Fua Vaai i le Aso Gafua ia, mo le tatou mataupu lea, aemaise foi o nisi o vaega i atinae. Ae o le tatou Minisita o lenei aso, o ai le ka Minisita lea na, o le Afioga ia Toeolesulusulu. Toeolesulusulu. Cedric Pose Schuster. O ia o le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo po o le Ofisa o Turisi. Ia, e le gata i lea o le punaoa faalenatura ma le siosiomaga, matautia foi, aua ne i e alu ese. Ma taukia le faatalatalanoaga ma le tamaloa pe a maea nisi o tatou update ia ma nisi o vaega o le tatou polokalame. Ae i lenei aso aemaise foi vaai ia, ou te iloa o le aso Faraile lenei, na o ni toe tepa foi lele agai i tua i lenei vaiaso ma ni mea na tutupu ai, ia aemaise foi o ni nai vaaiga i lenei vaiaso. O le a ni highlight mai lava i le Aso Gafua, ia ma le toe foi ai foi o polokalame aemaise o le tautua a le tatou Blue TV. Sa, ua le, ua o le Aso Gafua lea ua, tusa o lea ua 5 nei aso talu ona toe amata auaunaga a le Malo, mo lenei tausaga, Aso Gafua lea na amata ai ia, ia, ia galuega a le Malo. Ia i le latou fono tatalo foi lea sa faamauina i le Aso Sa. A lea la ua taualuga i le, i le aso, a, le aso 13, lea la taualuga i le aso le vaiaso talosaga ma anapogi a le tatou faigamalo, ia faanonomanu foi ina ia apelepeleina e le tatou matai le tatou folauga aemaise o tatou. Ia, o le isi la vaega, o le, lea na ta, lea sa e faatalanoaina le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, lea la na talanoa mai i le mataupu foi lea o le, o le poloketi, $1 miliona. Ae te i ua uma mai le faatalanoaga lena i le aso na sosoo ai, ia ae manu le tala o lea ua, ua, ua taunuu i luga laulau o le, le Afioga i le Minisita, se fai mai e 10 ia itumalo ia e, e pei e foliga mai ua sese le faaaogaina o le latou vaega lea $1 miliona. La la ua fai mai ua taofi i le taimi nei le, ia le, le tulaga lea o le toe faamatuu atu o le, o le poloketi lea i le 10 itumalo ia, la e fai suesuega. Ah, ese lava le mea la na faataatia atu i le... Ese le mea lea ua kufa. Ese le mea lea ua fai. Ah. Ia, ma e le i manino mai la po o ai na itumalo. Ia, o le vaega la lena la ua taoto ai la e fai suesuega i le mataupu lena. Ah. Malo, ah, faafetai. Ou te iloa foi e tasi lenei, ou te iloa o le mataupu pito i talanoa tele lava lenei. Mai manulauti uma sa folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le miliona lava lea na matua laualuga le talanoaina e oo mai i le aso. Ia, a o lea foi la ua tulaga mai i nisi o faaaogaina o le tupe i tulaga e le o tusa ma taiala. Manaia le fofolaina e le Afioga i le Minisita o Tupe i lana saunoaga i le faatalatalanoaga i le aso ananafi, lea sa ia saunoa ai e faapea, E auvatu, o le tofa ma le faapolokalameina o lena i outou aao, o le itumalo ma le nuu. A o taiala, e tatau ona i ai ni alafua e limataitaiina ai lenei poloketi. Ioe, lona uiga la, e le faapea foi lele a mea o control mai e le, e le Malo le, leai aua le avea i le a, aua le avea i le a, ona ia te outou le tofa o fea e faamuamua, o fea le tulaga i ai. Ae e i ai guidelines e tatau ona taumulimuli i ai. E so o lava se poloketi faapea, ina ia sologa lelei ma faaauau ai pea. Aua o le mea lea e lelei, ia e i ai ma le tagata foi lele e taumafai e faalaveavae ina ia fail lenei fuafuaga. Ia, ona, ae tasi lava le tagata toatasi pe toalua pe se kulupu, ae laasaatia ai fua le lelei o le itumalo vaai. Mo le itumalo. E moni lava, aua o le se tasi lea o vaega aua o lea e pei e foliga mai i isi itumalo ia na tulai mai foi se feeseeseaiga. O le a ou le taua le itumalo lea lea i luma o le Faamasinoga i le taimi lenei ia latou latou mataupu. Ua omai lava ua fai lava ia le vaega a le isi itu, fai le latou Taitaifono. Manatua foi la oe o le vaega o le poloketi lea. Ia, e tatau ona Taitaifono le sui faipule, a le faipule. Ia, fai mai la ua o lava le isi vaega a lesitala le latou itu, fai ma le latou Taitaifono. Ia, a o lea foi e nofo atu le itu lea e tatau ona, lea e i ai le afioga i le sui usufono. O lona uiga, o le feteenaiga lena lea e i ai nei. Ia, a o le fesili la, o le fesili la i lou mafaufau, faafetai ua e aumaia le vaega lea. O le fesili la, o ai la lea e lesitala ia mea? Afai lava la o la e omai le isi kulupu e leai se faipule, e, a, lea ta te talanoa i auivi e limataitai ai, o le a le policy e taitaifono le faipule? Le faipule. Afai la o lea e omai e leai se faipule, o ai la lea e tago lesitala na mea? Fai atu ai foi. E le tatau la ona, a na ona omai lava pau lava le tala, Toe foi. Toe foi. E le, e le o sao le tou O le taatia le taiala o le faipule e tatau ona. Se i vagana ai, aua e i ai la, e i ai la le lave o le mea lea. Faafefea la itumalo ia e lua faipule? A, aua e pei o le tama la lena, tama na lea e tele ina, a, tama na lea e tele ina fai i le taimi lenei, e i ai itumalo e tai lua faipule. O le fesili la, O ai la lea la a Taitaifono? O ai lea la a Taitaifono. Ah. Ae faamanta e Taitaifono la le isi, ae Sui Taitaifono le isi. But o lou ia, i lou ia iloa i itumalo ia tailua faipule, ia, o le isi faataitaiga, e tasi lava le faipule, e tusa lava pe lua, ae tasi lava le faipule aloaia. O le isi la sui, la e tau faalupe nei i totonu o le Palemene, o le sui, sui o tamaitai. Aua pei o pau na o itumalo o lea e tailua faipule. Ia, pei o le sau mai le 10% foi lele. 10%, la la e le o taua o ni faipule, ae tau o sui o tamaitai. La e faalupe a oo i le taimi fai mai le Fofoga Fetalai, ia tulai mai le sui tamaitai o le itumalo a Alataua Sisifo. Taua la Alataua Sisifo. Ia ou te iloa la o le faipule a foi lele filifilia aloaia la e, a. Ia, lena la, le tulaga lena. Ia, e ui o lea, lau ia o le fiso lau o le tolo, a, o le a le tulaga o le a i ai, ae pau le auga o aute, ia mulimulitai i le alafua ua faataatia, a, ona saogalemu lava lea ma sao mauli mea uma. Tatou atu i le malologa, a foi mai, ia, ona tatou o lea i le tofa vaai aua tatou news update. Malo lava. Ua faafaigofie nei le Pacific Easy ona lafo seleni a aiga ma uo i Samoa. Ua i ai le latou auaunaga fou e taua o le Pacific Easy App. O le aoga o lenei app, ia e mafai ai ona e lafoina lau seleni mai so o se nofoaga i so o se taimi. Faaaoga le Apple Store po o le Google Play e download ai le Pacific Easy App i luga o lau telefoni feaveai. Faataitaiga, tatala le Apple Store po o le Google Play, ona e tago lea e tā i totonu le Pacific Easy App. A tau loa lou silasila i le icon po o le faailoga o le Pacific Easy, ona e tago loa lea e kiliki ona amata ai loa lea ona download le app. E i ai faamaumauga e moomia, tai pei o lau tusi folau, po o lau laisene avetaavale, ma nisi faamatalaga taua e tatau ona faatumu pe a maea ona e download-ina le app. Ia o lena ua i ai taua. Lafo loa lau seleni i Samoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le numera 0800 000 166 pe asiasi ifo i le latou upega tafailagi i le www.pacificeasy.com. Talofa lava Samoa. Faatoa foi nei ma lau oko galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tausaili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi e ke maua i le tasi make. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, le kama mai Fiti, talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, le te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei le tasi make. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samaga pea. O lo o maua foi le tatou lega, tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava, manatua taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu, maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday di mkwa Makiva. Se me kana mo vine Sorry, e fia pou? Uso, thank you totogi mai ma lou fofo. Thanks sis, send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Malo uso. Oh, talofa, welcome to Taumeasina. Malo. Pe payment. Talofa macha. Talofa! Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa! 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua App mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Fakafetai le afio mai. We will see you again. God bless. I le toe foi mai ai i le maea o tatou malologa o le polokalame lenei o le Tautai Ae, ia o le vaega foi lenei ia mo tatou tala o mea o lo o tupu i lo tatou atunuu i Samoa. O nai tala muamua ia o le aso mulimuli lenei, le aso Faraile 13 o le masina lenei o Ianuari 2022. O lea ua tapena foi ia le Malo o Ausetalia le latou polokalame ia e pei foi ona tai tutusa ma le polokalame foi lea Niu Sila o le quota. Ma o le polokalame lenei i Ausetalia, o lea ua faapena ona faatulaga mo le masina o Iulai o le tausaga lenei 2023. O le polokalame ia ua faaigoaina o le Pacific Engagement Visa. Ia, o lona uiga, o se tasi o polokalame ia o le a mafai ona faatumu ai foi ia ni pepa faatumu a le mamalu o le atunuu. Ia, ona fai lea o le filifiliga po o le sei. Afai e faamanuiaina lou aiga po o lou suafa foi mai i le sei lenei, ona maua lea o le avanoa e mafai ai ona e tusi talosaga mo se avanoa nofo mau i totonu o le Malo o Ausetalia. Ia, o le faiga lenei, ia, o lea ua faapena ona i ai le faamoemoe a Ausetalia, ia, e tauaofa'i ai ma nisi o atumotu o le Pasefika, ma e 3,000 ia le fuainumera o lo o vaavaai ai ia Ausetalia. Ina ua tulai mai le faigamalo ua i ai nei le Malo o Ausetalia i se tasi lenei o vaega o le latou menifeso, sa o latou faalauiloa mo tagata Pasefika i le sootaga Australia ma le Pasefika e aofia ai ma Samoa e pei ona malaga mai ai foi ia le latou Minisita o le Va i Fafo i le amataga o lenei tausaga ina ua taualuga le latou faiga palota ma folafola mai ai nisi nei ia o latou faamoemoega mo tagata Pasefika mo le soifua manuia. O le masina lenei le faaiuga o le aso 29 o le a faapena ona amata ai ia le faagasoloina o le tatou Miss Pacific Island talu mai le tolu tausaga i le 2019 na le i faataunuuina ai lea faamoemoe tele o le Pasefika sailia o se tamaitai lalelei o le Pasefika. O le 2018 na gata ai ia le tatou Miss Pacific Island lea na pale mai ai le tamaitai ia Fono i Fafo Seumanu McFarlane. O ia foi lena sa pale foi i le tatou tausaga le Miss Samoa mai lena tausaga, ia lea ua faapena ona suia le tausaga lenei. O le faamoemoe ia o le a talimalo ai foi lo tatou atunuu i Samoa nei. E amata i le aso 29, ia e pau mai i le aso 3. O le aso 3 la i le aso Faraile o le masina o Fepuari, o le aso lena o le tauvaga tele, po o le main event, ia lea o le a faia i lo tatou atunuu. E valu atunuu o le Pasefika, lea o le a faapena ona tauva i le faamoemoe lenei a le Pacific Miss Pacific Island 2023. E 3.3 miliona tala le tupe lea na faamauina ina ua aumai se tala se lipoti faaletausaga, annual report, a le tatou Faletupe o Atinae. lea e faapea ua gau, ia, o le 3.3 miliona lena o le tupe sa tatau ona maua e le Faletupe o Atinae a Samoa i le i le tausaga faaletupe 2020 2021. Peitai, ua aumai le faamatalaga i se lipoti faaletausaga lenei, e pei e foliga mai ua afua ia lenei foi gau o le 3.3 miliona po o le 1.5 miliona tala i le tupe Amerika, ia ona o le tulaga sa i ai aafiaga o Samoa i le Koviti-19. O aafiaga o le Koviti-19 na aafia ai le tele o fale talimalo lea sa latou nonoina tupe mai le faletupe o atinae o le tatou atunuu i le faatinoina o lea auaunaga, ma sa le mafai ai ona gafatia le toe togitogiina o payment. Ia, o le ala lena, ia, lea ua i ai nisi o faletalimalo sa faapena ona tuu ane i luga, ia, o faasalalauga, faasalalauina lona faatauina atu, ia, mai i le faletupe o atinae o le tatou atunuu. O se aafiaga tele na aafia ai tagata faigaluega, aafia ai tupe maua, ia, o nai pisinisi, faletalimalo i lo tatou atunuu, lea ua afua ai ona tulai mai, ia, lenei gau tele 3.3 miliona tala le tupe e tatau ona maua, peitai, ua le mafai ona maua ona o aafiaga o le Koviti-19. I nisi o nai a tatou tala, o le tamaitai po o le tinā ua 55 tausaga le matua i le tausaga lenei o le faatoa maua ane e le Ofisa o Niu Sila. O se tamaitai sa malaga atu i le vaitau o le 90, ia, e silia ma le 30 tausaga talu ai i Ausetalia, i Niu Sila, na ia faaaogaina ai se tusi folau sese. A o le tamaitai lenei sa ola ma soifua ane i Samoa, 30 tausaga ua mavae, sa taunuu ai le tamaitai lenei i Niu Sila, faaaogaina ai le tusi folau o se tasi o lona aiga Tokelau. Pe i ai se tagata o lona aiga e i ai sona piitaga Tokelau, ia, ua ia faaaogaina ai la le suafa e fai ai le tusi folau lenei. Manatua foi la, a o maitau mai i le atunuu, o Tokelau o le territory lea a Niu Sila. Ma o Tokelau, e tutusa lava foi a latou tusi folau ma Niu Sila. Lona uiga e tusi folau Niu Sila le atunuu o Tokelau. Peitai, na fai, na faatinoina ia e lenei tinā ia se auala po o se gaioiga faasolitulafono i lena vaitau. Ae ina ua oo mai nai tausaga le mamao atu, pei o le lua tausaga talu ai, na agai ane ai ia se tasi o le aiga lenei, ia, ma faapena ona taumafai ia e apalai ni vaega o tulaga o femalagaaiga, pepa malaga, e faaaogaina ai lona igoa, ma maua ai, o le tagata tonu lea e ona le igoa lea na faaaogaina e lenei tinā ma mafua ai ona malaga i totonu ia o Niu Sila, lea e oo mai i le taimi lenei. Sa fai ia le faamasinoga, ma sa faapena ona aumai ai se fautuaga a le Tribunal i Niu Sila, ia mo se avanoa e faapena ona nofo mau ai loa le tinā lenei i Niu Sila, ona o le tele o lona sootaga lea ua i Niu Sila. E oo mai i le taimi lenei, ua fai a la pisinisi ma lona toalua. Ua fai a la fale ia mau totogi, ia po o rental apartments, ia ma ua faapena foi ona mautu lo latou aiga. I le 20, i le 10 tausaga a ua faapena ona taunuu ia le tamaitai lenei i Niu Sila i le vaitaimi o le 90, na ia faapena ona faaaogaina ai ia ni pepa malaga nei ia o ua faapena ona faatulaga o ia lava e ona ma ia faamaonia ai le tuuina atu ma le malaga atu ai o lona toalua mai le Malo Fiti. Ma e oo mai la i le taimi lenei, ia lea ua faatoa maua, ia ma ua oo atu ai i luma o le Faamasinoga. O lona uiga, i se aotetelega o lea mataupu, ia o lea ua toe faaauau, ia ma ua avea ai lava ia lenei tinā, ia o se tagatanuu o Niu Sila, ona o tulaga i ai ia nisi o vaega lelei ma itu lelei, ia sa ia faatinoina. E ui, e solitulafono ma sese le gaoioiga sa faia mai le amataga na mafua ai ona oo i totonu o Aotearoa i Niu Sila. Manuia faamoemoe ma fuafuaga a le tatou atunuu ae alo maia lau maimoa i le tatou faatanoaga ma le Afioga i le alii Minisita ia o Puna o Falanatua ma Siosiomaga o le Minisita foi o Tagata Tafafao Maimoa le Afioga ia Toeolesulusulu Cedric Pose Schuster. Talofa lava Samoa. Faafoi nei ma lau oko galu au i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tau saili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi e ke maua i le tasi make. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, le kama mai Fiti, talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga size. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, le te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei le tasi make. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samagapea, o lo o maua foi le tatou lega. Tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava, manatua taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu, maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Ia, e toe faafeiloai atu i lenei vaega foi o le aso o le tatou polokalame masani o le tautai ae i le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV. Ia, i lenei vaega foi o le aso, malo lava le onosai, malo le faapalepale. Ia, o lea ua ma faatasi atu ma le Afioga i le Minisita, ia, o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo po o Turisi i totonu o si o tatou atunuu, ma o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ia, e le toe tau faailoaina. Ia, le Afioga i le Matua ia Toeolesulusulu Cedric Pose Schuster, ia, o ia foi o le lupe faalele a le paia o le aiga Sa Tuala. Ioe, fai mai o le aiga matua i tofiga, ia o le aiga foi faalagilagi ia Samoa. Ia, vaai atu foi i le afio o Toalepaialii, ia, aemaise foi o le lauti na laulelei, ia, ma le faautautaga ia Vaili o le laau na fusia, ma le mamalu i le Faleaana. Faatalofa ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Minisita i lenei vaega o le aso. Ia, faatalofa atu foi Asiata, ia aemaise foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona maua mai lenei laleo ia ma lenei polokalame. Ia faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao. Malo lava, e te iloa lau tala lau Afioga i le Minisita, se i fai se tala. Ua toeitiiti uma uma lava na ou manao e faatalanoa ia le afioga i Minisita i o latou ofisa. Ou te lagona o le best lava la le ofisa lea. Ioe, e fai mai ia le afioga i le Minisita o Faatoaga o lona ofisa o le best. Ia, ua ou foi mai i le afioga i le Minisita o Tupe. A lea la faapea ua le maua ni tama ia o Sleepy Boy alii i totonu o ofisa. A lea matua manaia le ofisa o lau afioga i le Minisita. E faafetai, e leai o le o o tatou olaga faalenatura ma le tatou tagata tafafao, ia o vaega ia ia e tatau ona faataua i totonu o le ofisa. Ia, pau lena se, ia ae faafetai pe afai i lea faaeaea. Ia, tailo foi e faalogo mai foi isi afioga i isi Minisita, ia, o lona uiga o le a sui uma latou ofisa pei o lou ofisa. Leai, malo le faafetai foi le manatu mai nei nei Matagaluega. Malo faafetai. Ua leva na moemiti se laolao faapenei e mafai ona maua se faatalatalanoaga ma lau Afioga, ona e aga tutusa lava ma le vaitau lea ua tatou i ai, o vaitau o aso fiafia. Ia, se, a, se taimi amuli ona afea lea i ni au faafesili ia le isi Matagaluega o lo o i lalo o lau faamalu ma lau vaavaaia o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ae se i amata atu ai i le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. O lea tatou te i ai i aso fiafia, aemaise foi ua leva ona tapena mai Samoa mo le tatalaina o borders. Sa taumate i le ete lau Afioga i le Minisita, pe kuamagia. Ioe. O le a se lagona o lau Afioga ina ua lea ua amata ona tau uma atu aso fiafia i lenei masina. O le a se vaaiga taeaofa'i mai tapenaga sa i ai? Faafetai. Ia, e talitonu e moni lau saunoaga foi po o le fetalaiga Asiata, tulaga lea ua ma le 3 tausaga o aafia le tatou atinae lea o le tagata tafafao mai, e le gata mai le faamai foi o le misela, ia sosoo mai ma le Koviti, ia tapunia o tuaoi. Tele le aafiaga sa i ai tatou faletalimalo ma kamupani foi ma faalapotopotoga aemaise o pisinisi sa faalagolago i ai i lea atinae. Ia, a o le toe tatalaina mai o tatou tuaoi, aemaise lava mo tatou tagata Samoa, le mamalu foi o le tatou atunuu o lo o aumau i atunuu mamao pei o lau tofa ma le paia o le tatou atunuu. Ia, lea ua leva ona toe fia oo mai. Ia, o se vaaiga fiafia lea i lou ia au ia o le tusa o le Minisita, o le lolofi mai o le tatou atunuu. E faafetai atu ai foi i le mamalu o Samoa o lo o i fafo, o le sue lava le faamalama ma, ma vaavaai mai, ia ua maua loa le avanoa e toe foi mai ai i aiga, ola ola e manaia, ua mafuta foi ma aiga, ia o le tele o tatou, ia o le mea ia pei ona i ai foi i le, ua fai si umi ona tapunia tatou tuaoi, ia tele le aafiaga foi i faletalimalo ma atinae, peitai ane, ia lea ua toe taumafai, e leaga e le, e le amata loa oso loa i luga, ia a e le gata foi o le lolofi mai o le tatou atunuu ma e tafafao mai, ia a o tapenaga foi i a tatou atinae i faletalimalo o tagata faigaluega, o vaega eseese, ia a ua vaaia lava ma le agaga fiafia le ota taamilo atu i lea faletalimalo, tala atu i lea matafaga, taamilo atu i nuu i tua, o ua fiafia, sagisagi fiafia le tatou atunuu ma e se vaaiga fiafia lea. Ia, o le naunautaiga lava pei foi ona i ai o lea ia lava ni auala foi o vaalele e mafai ona omai ai, ia a ia lava tapena foi tatou. E leaga foi le naunau tele ia vave le tumu mai o tagata, ae le o lava tapena le tatou atunuu, aemaise lava i tatou atinae ma pisinisi. Ia o lea la lau lea vaai i ai, o lo o fetaui lava le tau tapenapena ma le talatala lemu o tatou faletalimalo ma atinae, ia ma le le omai foi o tatou tagata tafafao mai. Malo, malo faafetai. Se tasi vaaiga laualuga lau Afioga i le Minisita sa i ai, e ui ina ou faafesiligia ai foi lau Afioga i le aso tonu sa tulai mai ai le faamoemoe i le Toa Samoa, ia ae ona o lea ua maua le laolao lelei ou te toe fia fesili atu ai lava. O le fetaui o le taimi foi lele, o le a se faataua o le tatou matatia le toa lea na fai nei e fesoasoani ai foi i le toe unaiga o le turisi a Samoa ma lona igoa i tauleleia, lea na fesoasoani ai i le toatele o turisi tafafao maimoa mai i lenei tausaga? Faafetai, e tele le toa ae e ao pea ona faalautele. Malie. Le taumafaiga foi o se tasi o alo o Samoa ia Tai Opetaia. Pei o i na amata ai ona build up mai ia le tatou foi i ta mai se Australia, o le ese foi le maketi o tagata e fiafia i fusuaga. Ia lea ua latou amata ona maua le silafia, ia sosoo mai ma lakapi, taaloga o le Commonwealth. Lea foi na maua ai tatou pine, ia ua i ai foi isi atunuu o lea ua maua ua silafia Samoa. Oo mai loa i le Toa Samoa, ia ua pei ua faaopoopo mai ai ma le Rock, ia ua pei ua atili ai ona booster lea o le lea ua oo i le lona fa. Ia toe faaopoopo atu loa i ai ma le tatou Manu Fitu, Manu Sevens, ia ua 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 ta pa tatou. Ia o le agaga la ia mo le foi tatou foi atinae a le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo, faaaoga le avanoa. Lea ua galulue ai alo foi ma fanau a le tatou atunuu e faalauiloa atu. Ia, tatou la i le taimi lenei, e le gata o le tatou Malo a o tatou pisinisi, ia faaaoga le avanoa lea e toe tulei atu ai i isi tagata lau maua sina like e tasi. Ia lea la amata lenei tausaga i le taumafaiga a le taitoafitu. Ia faasolo atu ma foi se vaitaimi o Aukuso o le a fai mai tuugavaa foi ia outrigger. Ia o lea o le faanaunautaiga ia tele ni events e foi le faatosina ia le na o le tasi talo tasi, aua e i ai tagata e fiafia i le lakapi liki, ia o totonu o Amerika ma isi atunuu, ia e faale o malosi tele ai, ia a lea foi e i ai isi alo ma fanau a Samoa o lo o i ai ia vai, pei foi o alii ma tamaitai lea e lelei ai vaega foi ia o kuka, ta te vaai atu i Peretania ma fafo, o lo o i ai ia, ia o tagata uma nei e tuufaatasi uma lo latou tomai ma latou audience. Ia, o lea la e taumafai e spread atu i ai ia le tatou faalauiloa. Ae taua tele pei ona e saunoa, o le matautia le mea na fai e le toa mo le taumafaiga a le toa. Ona e fa pe fa ea pe lima vaiaso. Ia o isi, tasi le aso. A o le mea lea na i ai le toa, taaloga muamua, faalefiafia, taaloga lua, amata ona toe sui mai le kia. E oo mai i le final, ua matua tele lava le audience. So, e aoga foi lea le vaai ai a le tatou Pulega ma le tatou Malo i le fauina o le campaign. E le mafai ona fai tasi le vaiaso, e faasolosolo. Ia, a se tali atu lea i lau faafesili. Malo, malo faafetai, faafetai tele. O le, o le isi vaega ua ou tai i ai lava i le mataupu i turisi ma vaega, na ou vaaia e au ia aemaise o se mea na molimauina, matua faatumulia le toatele, e le gata o turisi foi ia mai atunuu i fafo, a o tatou lava tagata Samoa ua toe foi mai ma tulaga. O le a ni fuafuaga faataatitia po o ni lesona, aua e pei o le isi taimi e tau sue mai ni rentals a tagata ma faapea mai, sort of ua run out alii ia. O le a se ataata lelei o lenei taimi fuafua atu ai mo le agai i luma, aemaise o fuafuaga a le Matagaluega ina ia toe tapena ai le agai i luma lau Afioga? Faafetai. E pei lava ona avatu foi se vaivaiga muamua i le aafiaga na i ai le tatou tuaoi. O nisi o rentals sa i ai, kamupani sa i ai, ua faatau taavale. O nisi o faletalimalo, ua le mafai ona e toe amata, ua le o, e le o lelei potu. O isi e le i ai ni aufaigaluega. O lea la ua toe amatamata lemu. O la foi la o nisi o faletalimalo la e le i tatala atoatoa. Ia a ua aoga ia nai turisi ma tagata tafafao ia mai, ia ua maua ai le seleni e toe faafou ai le isi faaalualu. Faapena foi la tatou rentals. Ia e talitonu foi o la foi ua amata, la ua maua seleni, ia o le a, o le isi o le alualu i luma le faa, a foi, o le a maua foi ia seleni e toe build up ai, a ia lava la le tatou tapenaga a le Malo ma le Pulega, ia alu atu le increase, a la ua mafai ona cater mo le demand lea la sau. Ia, e sa i ai foi lava fuafuaga a le Malo i e fesoasoani ai i nai atinae ia i le taimi o tapunia. Ia faapei o nisi o tele o nai isi faletalimalo sa faaaogaina mo le tatou quarantine. Ia, malie. Ia, o nisi o faletalimalo, ia lea foi sa i ai le fesoasoani e ave i ai, e taumafai e fesoasoani ai i le totogiina o tagata faigaluega ma pili a nisi o faletalimalo ma tatou atinae. Tasi lena vaega Vaelupe o e talanoa lau Afioga i le Minisita, a lea ua e ui tonu mai lava i le vaega na ou tau... E i ai ni fesoasoaniga a le Malo, oi a le, aemaise o le Matagaluega o Turisi, agai ia i latou i pisinisi tau atiae po o i latou ua tau ua tau moumou malie atu ua le afford ina. E i ai ni nai faamanuiaga e mafai ona avatu i le Malo mo nei auaunaga? Faafetai, ia o le tulai mai foi o le tatou faigamalo e i ai nei, lea sa fai ai le Tala o le Tupe 2021/2022, lea sa faasafua ai ia vaega seleni, sa tapena ma fuafua uma i maua ai seleni a beach fale, seleni a faletalimalo taitasi, ia o nisi o tatou mataaga. Ia lea la na faasoa i ai, lea foi ua tatalaina tatou borders, o lea foi ua i ai le fesoasoani i lalo o le tatou budget o le tausaga 2022/2023. Lea foi e taumafai e tulei i ai ma fesoasoani ai foi i nisi o atinae. Ia i ai foi nisi o vaega o lo o silasila i ai le tatou faigamalo, ia mo concession loans foi ia e tau boost ai le ia galuega. Ia, ae i ai isi vaega laiti foi o lo o mafai e ala i fesoasoani i Matagaluega taitasi, ia fesoasoani mai foi mai fafo, o lo o faapea ona taumafai lava e faasafua, ia e talitonu lava uso, e leai se sao ma se moni e mafai ona faatino uma ai ia manaoga o le tatou atunuu aemaise o atinae. O le a se taumafaiga vaivai a le tatou Malo, ia o le pau lea o le mea, ina ia faasafua e le gata o atinae, ia a o le tele foi o le tatou atunuu ma isi atinae foi a le tatou Malo o lo o fuafua i ai. Ae tele le fesoasoani o lo o faataua pea ona o le taua pea o lenei atinae tau tagata tafafao. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga. Ou te fia afea lau Afioga ia nisi vaega o le tatou tu ma le aganuu. Pei na ou vaai i aso ia o ou laitiiti lau Afioga i le Minisita, tasi lea faiga i mea o faaaliga o tu ma aganuu. Sa tele foi ina tele turisi e autovaa mai ai. Pei ai ona o le Koviti ia ma nisi vaega pei ua tau, pei ua tau mamafi lava foi lele pei na o le teuila. Ae pei o kāgākakau, o faaaliga vaega faapena. E o i ai se vaega fuafuaga a lau Afioga ma le Matagaluega e toe lalaga mai ma toe tau aumai ia tatou tu ma faaaliga faapea ina ia toe nono mai ia tagata tafafao maimoa mai fafo e fai ni faaaliga tetele i totonu o Samoa? Ia, faafetai. E taua le itu lea ua e saunoa i ai. E tele lava ia le fuafuaga foi e le toe rebranding o Samoa. Beautiful Samoa, ae vaai ai ia beautiful o le beach, ae o le lau foi lea faatalatalanoa ma faasoa foi ma le tatou Pulega ma tatou atinae, e le o malosi le tatou tulei i le itu lea. O le taimi foi lenei, o le tele lava o tamaiti Samoa ia e ola i Samoa ma o lo o i fafo, e le o iloa le mea e i ai le ana seuao. E le o iloa le mea o i ai ia lea vaega, ia o le e gata lava i ata ia le vaai mai Fafao saualii. Ia vaega ia. O lea la o le a toe taumafai e le gata mo tagata tafafao, a o le taua ia te au, e mo alo ma fanau a Samoa o lo o tuputupu ae. Ia sau le tamaitiiti nei, ia le gata ina asi le aiga, ae foi, foi ma se tāuga foi aua ia Samoa ma ia tele se malamalamaaga ia o le vaega lea o lo o taumafai i ai, e le faataua lava ia mo faamuamua ia ia toe i ai se lagona o tatou e fesootai, connect, reconnect ma tatou roots ma tatou culture. Manaia, manaia tele le vaega lea ua e, aua ou te molimau atu foi i tulaga ese mai i le isi au galuega o lo o faia i Niu Sila i tulaga o le aoaoina o le gagana ma, ma aganuu. Tasi la lea ou te ioeina ai lou finagalo, tele o alo ma fanau e omai fai mai, o fea ea le mea e i ai Falealupo, o fea ea le mea e i ai, a, e faalogologo i ai. Ia ae manaia ia ae toe tapue lelei e avea e drive foi lele e pe pilot e turisi e le ofisa o turisi e avea o se vaega e autovaa mai ai foi aoaoga mai fafo ia ma ae fa silafia foi vaelupeina le saunoaga. Ia, te iloa foi o le isi vaega tele o outou failauga, faleupolu foi tofia o le tatou atunuu. Ia, a lauga mai alagaupu foi lea, ia, e, o faaupuga uma, o alagaupu uma o tiugamalie, e leai ma se isi, ua po ua 30 tausaga e le o toe i ai se isi e iloa tiu, tiu malie. Ia, ia, tiuga malie, ia, tele o faiva ma fagotaga, o alofaga. Ia, e le o toe i ai. O le mea la lea lea e avatu, ia tuufaatasi le cultural preservation ma le, ia ma le tatou tourism, ia galulue faatasi. Ia aua ne i o tatou naunau, a o lau lea vaai, e pei na ala ona fau ona o tagata tafafao mai fafo. O le design foi la o atinae ia e fai mo le palagi. Ae a fai mo le Samoa, e sili atu ona malamalama ma e i ai lou connection. O lea la e taumafai e toe faaolaola ma faataua ia tatou, e le gata o tagata Samoa mai fafo, aemaise lava tagata, i latou o lo o nonofo i nei tatou atunuu, ia toe i ai so tatou pride. Aua o le tatou mitamita i le Toa Samoa, o le matamatia. A tau Samoa, pito i luma, ae fai atu, o le a foi le uiga o le upu Samoa lea? Se fesili lou tama pe vili Samoa. O vaega la ia tatau ia mitamita, e le gata o lau o le toa, a ia o le a le mea e tau o Samoa. Measina ma au. Manaia tele, ua manaia le ta faasoa. Leaga o vaega ia e, o measina a le tatou atunuu, e tatau ona tatou faailoa. O le uiga o lau faamatalaga, a o atu nei i site i Niu Sila foi e pei la o Rotorua i mea foi o fuaga Maori, e matua pepese mai lava le au Maori i le talaaga sau lava mai le faavavau e oo i le gataaaga, e matua tauloto lava e aoaoina. E tatau foi la ona pasi, o le a lea mea e tau o atukia, o kia seulupe, ia na ona talanoa ai, ae le iloa e le fanau po o fea. Ae manaia foi pe a toe i ai se nofoaga ma se vaega e mafai ona faamapue ai nei vaega. Faafetai i lau Afioga. O i ai se faapopolega o le Matagaluega i tulaga foi lea o nai tagata faigaluega, aua e pei na laualuga atu lava ina ua toe faaauau galuega faa-RSE. E ao pea ona avatu ai sau faafesili, pe tasi lea o Matagaluega po o atinae na matua tau aafia lava ona ua tuua e i latou sa matua drain lelei i le hospitality, ua tuua faletalimalo ma hotels ma restaurants, ae o i galuega faavaitaimi. O le a se saunoaga a lau Afioga i lenei taimi, lea ua toe apata ma see le vaa o Samoa i talaga o borders, ua i ai se faatulagaga o lea vaega, po o tau i ai lava se popolega o tagata e ona pisinisi ne i mea ane ua uma ae foi toe o tagata i RSE? Faafetai. O le faigata ia o le tulaga lea ua e faafesili ai. Aua a faatusa le totogi o le... E oo lava i tagata fai faailoga i inei i Samoa. Malie. Ia, a 10, 20 tala pe 30 tala i le itula. ia alu e piki i Niu Sila e $25 Niu Sila, ua toeitiiti $50. A, ia, e fai foi lo tatou naunau i atinae, ae i lenei foi vaitau i le faatoa uma atu Koviti. Malie lava. Tou totonu o afioaga ma alaalafaga e manaomia foi lava le atinae o aiga. Ae mo le tatou Malo mo le atinae, e le mafai ona faatino atinae, lea foi ua faamatuu le miliona mo itumalo. O le faamoemoega ia amata ma tapena atinae a aiga ma itumalo e faatele ai le seleni. Ia, e, a, ua leai, ua leai, ua tau leai nisi. O le mea moni lava, o lea foi na i ai nai faletalimalo o lea na tusi mai nei i le taeao. Ia, o le 30 le aufaigaluega lea o le a lusi i le isi masina. Ia, o, o, le, o le pagatia lea lea i ai tatou faletalimalo. O, e le natia faigata ia o suega o se auala, ae o lea foi ua i ai nai vaavaai foi, pe taumafai ni faatalatalanoa ma nisi o faletalimalo i Niu Sila ma pe e mafai rather than le o e RSE e piki, ae avatu le tagata faigaluega off peak season a Samoa, avatu lea faigaluega i faletalimalo i Niu Sila, ia uma foi mai faigaluega. E tusa la pe le o fetaui tele, e tele le va o le totogi, a la e foi mai, la e sau toe faigaluega lava ma e alualu i luma Ma toe benefit ai i nei i le experience. Ia, o nai isi ia o auala e mafai na le tau vaavaai ina ia aua ne i lusi altogether. Ia, o le popolega foi lea i tatou au piki ma le au faigaluega lafumanu. Ia, o le uma o le 6 masina po o le 7 masina lea e piki ai sau nofonofo i inei. O, ae a taumafai e fai nisi atinae foi ia e faaaoga ai, e uma 2, 3 tausaga o alu ai, ia, a la ua mafai ona set up le pisinisi i inei, e ola ai loa e le toe tau alu ai e piki, ia ae atinae loa le atinae lea ia i totonu o le aiga, ia faletalimalo po o a galuega laiti e fesootai ai. E, o le lea foi la e tau vaavaai i ai, ia, ia i ai se connection o le galuega lea faavaitaimi ma le foi mai faaaoga ia le tomai lea la maua mai o. Ia afai e alu atu fasi manu 2, 3 tausaga, ia uiga ua sau ua mafai ona faigaluega fai lana ia pe faigaluega kamupani fasi manu, ae faaaoga ai le tomai aua e le mafai ona se 10 tausaga o faigaluega a le aupiki. Malie. A o se vaega la e uma mai, a la ua i ai foi se vaega i inei, ae e taua ona e tele foi lava ia auala e ao ona foi silasila i ai le tatou Malo. Ia, e i ai foi nai popolega ona o le a saosaoa le sau mai fafo e manao e avatu o tatou ae apalai atu tatou visa o tagata Samoa e fia o i Niu Sila, e toeitiiti 8 masina o faatali le visa, deny mai. Ae a manao mai loa e avatu ia, ia tagata faigaluega ia, ia, o le emo ia, auala ia ia e vaavaai i ai le tatou Malo. Malo, faafetai, faafetai tele i seu finagalo malamalama. Ou te iloa lau fesili mulimuli lea i lalo o le faamalu o le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo. O i ai ni fuafuaga alualu i luma, o lea ua amata lenei tausaga lau Afioga. Ia, o a ni vaega o le a toe tilotilo i ai e toe faaleleia atili, ia aemaise o nisi o vaega e toe faaalualu i luma, ia aua le amataga o lenei tausaga lau Afioga. Faafetai, ia o lo o amata pei ona e saunoa, o lea ua amata lenei tausaga, ia o lea na amata ona faatalatalanoa i le tausaga talu ai. Ia o le auala foi lea, rather than na o le taimi e tuua ai aoga i Niu Sila ma Ausetalia e tele mai ai tagata. E le na o le teuila, pau lea o le taimi e tele mai ai tagata ma te, ia vaai, ia tofu lava le masina ma se event e fai, ma, e fai, e faatosina. Afai o taaloga taaalo mai a le Moana Pasifika, ia lava le build up, ia toatele tagata mai fafo e omai foi e matamata ma, ma, i le Moana Pasifika, ia o tuugavaa ia la fai nei alo paopao, ia o a, ia, ia ia tausaga atoa tatou te vaavaai, ia, a moi e i ai sina pau laitiiti, a la ua i ai lava nisi, aua e pei o le vaivaiga ia o tatou faletalimalo ma le tatou atinae nei. A oo i le Kerisimasi, ola le kumi tetele. Uma atu loa mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, la ua ae aoga, ia ua faigata foi ona tau, e, a ia mafai la ona taumafai e maua i taimi uma, ia o a la ia events po o vaega e fai ai i masina taitasi, ia e tapena foi la le faletalimalo ma le atinae, o la ua iloa, e, ona ia la iloga le toaga e tulei ia, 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 ia nisi e omai e faaaogaina ia lana ia atinae. Malo faafetai. Ia, o le faafesili lava e tasi e taaofai ai ia lau faafesili i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura aemaise foi o le Siosiomaga. ono i ai se faapopolega mo tatou i Samoa aemaise o le Pasefika i suiga o le tau ua i ai nei lau Afioga i le Minisita, o le mea lea e i ai e asaasa le la, oso faafuasei le timu alii ma fesuisuiaiga o le tau o lo o i ai. O i ai se vaega e ono faapopole ai ma tatou atumatagi ai i nei taimi o le aemaise o suiga o le tau lau Afioga? Faafetai, e tele le aafiaga. O le tasi foi lea e le gata o Samoa, o le Pasefika, a o le lalolagi atoa. O le mea foi lea e tau faa-Peretania o le existential threat, o le biggest threat o le, o le aafiaga aupito i ogaoga lea i le lalolagi atoa, o fesuiaiga o le tau. Aisea? E tausaga atoa e, e, e i ai e le, ma le so o se taimi. Pei ona e saunoa, ia o le timu, a oo mugala, matutu, a, ia faigata ona fai atinae faatoaga, a oo i timuga, matua sau lava timuga, a oo foi i vaitau ua fa, matua fa, ia a oo foi, ia e le gata i, a o le tausaga lava ia, ia sua mai le tai, a tafea atu ia lea, a vavaese atu lea vaega o le ele, e le, e le, e pei e le iloa tele, e pei o le afā ma le lologa, a e uma le tausaga, te i lava ua vaai atu, ua tele lava si vaega lea ua lusi o le auala. Ia le gata foi i lea, ia e pei ona e saunoa, ia, o le vevela, ia, o aafiaga o tatou faatoaga, ia, o le timu foi, o lea lava ua leva ona silafia foi i lau tofa ma le paia o le tatou atunuu, aemaise lava le aufaifaatoaga, le taimi e, le tai ma lona tai ma lona vaitau, ia le taimi o timuga ia, le Kerisimasi, ia, o fesuiaiga o le tau lea ua i ai, ua i ai tausaga ua, ua umi le vaitau o le timuga, ua i ai le vaitau ua umi le vaitau o le mugala, a o fesuisuiai, ia, e faigata foi ona plan i ai. E ui o aso ia e iloa lava e le faifaatoaga, ia lea la uma le timuga, ia, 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 o auala la ia lea foi e vaavaai ai le tatou Malo, ina ia mafai ona adjust ma faalauiloa foi ma fesoasoani foi i a tatou faatoaga, ia aemaise foi o le aufaifaiva i aafiaga e ono i ai, ma ua, ua, ua matauina, ina ia mafai ona fesuiai ai ma le tofa foi i faiga o atinae eseese. Malo, malo faafetai tele lava. Faafetai lau Afioga i le Minisita i le ta faatalatalanoaga i lenei vaega o le aso, aemaise foi o lo o tatou i ai i aso fiafia i Samoa, a o e maimoa mai le polokalame le o lo o faatumulia lava Samoa. Pe ua le fia o alii tagata mai fafo alii lau Afioga i le... E ofo ia ita sole o pe ua toe magaugao e faaopoopo se isi o ka masina i nei i si o tatou atunuu. Ia ona o le matagofie foi, ai ona o le tele o tausaga e le i toe o mai le Koviti, ae momoli ai le faamalo. Ia, lafo atu i sau saunoaga faaiu, aua le toatele lava o i latou o lo o mulimulitaia lenei polokalame, e latou te fiafia e matamata ma maimoa, ona e latou te iloa e tele lava o au faatalanoaga o afioga i Minisita o le Malo, aua ou te naunau ina ia outou tali, aua o latou saunoaga ma latou tali, ia e toafilemu ai le mea o le fetogiai faasoiotuaoi o manatu ma upu, faapea mai nisi e a, e o, a lea ua e saunoa i lenei aso. Ia ae lafo atu i sau saunoaga faaiu e taualuga ai le ta faatalanoaga lau Afioga. Leai, pau lava le, ia, e faafetai atu foi i le avanoa ua e tele lava ina ou vaai atu i le isi vaega i isi Minisita, ia e faafetai. Ta tele ina ta le fetaui nei ananafi i fafo e le maua se avanoa o lenei Matagaluega. Ia Samoa, e leai e le o taita, o le tou o le alii lava lea e le fia talanoa mai i se matou Matagaluega. Ae faafetai, ia lea ua maua le avanoa. Ia, avatu ai foi se vaivaiga. Faafetai. Ia, o se taumafaiga o lo o feagai ai le tatou Malo, ia ma si nei foi Matagaluega vaivai, ia e e atinae ma fesoasoani i le lumanai o le tatou atunuu. Ia pei lava ona avatu foi se vaivaiga muamua, leai, e taumafai i le mea e gata ai le mafai, ae le atoatoa ia se taumafaiga, ia ae matua atu i le tatou atunuu, la outou tapuaiga, la outou tatalo, ia ma fautuaga foi. E aoga tele mo au, e taua fautuaga e fatufatu ai so tatou lumanai. Ia e faafetai mo lenei avanoa, ia manuia tele Samoa o lo o faafofoga mai ma ia atunuu mamao. Ia pau lava le toe upu, talai Samoa i au uo, lau aufaigaluega, lau aulakapi, lau autaalo, au uo ma au paaga, e omai e tafafao i Samoa, aua o outou lava ia ia e avatu ai le faamoemoe tou te faalauteleina Samoa ona atili lea ona lelei le tatou atinae. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, o le faatalatalanoaga lena ma le Afioga i le Minisita, ia, o le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo po o Turisi. Tonu si o tatou atunuu i Samoa, aemaise foi o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, le Afioga i le Matua ia Toe o Lesulusulu Cedric Schuster. I lenei vaega afiafi, momoli faamalo ma le agaga faafetai tele i lau Afioga. Ioe, leai, ou te iloa la, o lau tali telefoni ou te fiu e tau fesootai mai ai. Ae faafetai, e lelei lava lou sau mamao, o le amataga ai foi lenei, aua o lenei tausaga, ou te manatu foi, o le a sui foi Minisita i luga o le polokalame. Ioe, o le a fesuisuiai, ae o le a toe maua mai foi se avanoa e logo mai, pe ou te alu ai i Niu Sila, ia o lea ua ou iloa lou ofisa e lelei ai le internet service e fai le ta Zoom, ia aua foi nai update o lea masina ma lea masina i lau Afioga. Faafetai tele ia mo le talaolao, faafetai tele foi mo le faaavanoaina o lou taimi i lenei aso. Ia, ae o le a tatou atu le malologa, ia a foi mai, faaauau le tatou polokalame. Talofa lava Samoa, faatoa foi nei ma lau oko galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tausaili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi e ke maua i le tasi make. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, o le kama mai Fiti. Talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, lea e te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei i le tasi make. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apo peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samagape, a o lo o maua foi le tatou lega. Tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava. Manatua, taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu. Maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Oh wow. Kau kai me fia ai e. Ah, just give me a second eh. Hello? Auntie. Oh, mai ko. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sau kupenga che fa problema lunch ma okay. Baby, what do you want? Barbecue one? Barbecue. Oh. Che fa more sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Love you, bro. Okay. Hello, Faku. Yeah, fa auntie. Barbecue? Yes. We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Ia, e toe faafeiloai atu i lenei vaega foi o le aso o le tatou polokalame masani o Ia, toe faatalofa atu ma toe ofo alofa atu i le toe taliu mai ai o le polokalame. Ia, mai le tatou malologa, aemaise foi o le maea ai o le faatalatalanoaga lena sa outou silasila mai ai ma le Afioga i le Minisita o Turisi, po o le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia aemaise foi o punaoa faalenatura, aemaise o le siosiomaga. Vaai, o le a sau oe maitau i vaega ia sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita? O le vaega matagofie ia o le matagofie le tali mai foi a le alii Minisita ina ua tuu atu foi ia faafesili a lau tofa. O le vaega ia lea sa ou tulimatai foi lea i le tulaga sa saunoa i ai ia, ma lana ia vaai mamao, aemaise lava o le taimi lenei o lea ua toe tatala tatou borders. O le vaega foi lele pei ona i ai ia le sa ia taua, pei sa design ia le ia tulaga foi ia o faalauiloa mo le tatou turisi ma tele o polokalame foi. mo turisi foi ia tagata palalagi, tafafao mai, ina ia faamalieina ia le tulaga o le latou foi agai mai nei i Samoa. A o le, o lana ia vaavaai mamao, o le taumafai foi lea ina ia design pe, pe, pe fausia ia, ia, ia vaega nei, ina ia aoga foi mo tatou tagata. E le, ua, o le manaia o le vaega lea sa taua, o le mea moni ia, pei o lea e omai latou ia i inei, ia na omai lava faletalimalo. Ia, a i ai foi o tatou tagata, aemaise lava o tourist Samoa i fafo, na ola ma fanau i fafo, o lea e omai i inei o lea e manao, mananao foi lele ia o latou iloa le tulaga i le tu ma le aganuu. Ia, aua e i ai foi upu foi ia la e latou te tautala ai i mataaga ma fea ma fea, ia ae latou te le i oo i ai. Lea la e pei ona saunoa ia le Afioga i le Minisita, i sana ia vaaiga mamao, ia ma ou te iloa foi o se tulaga lelei tele. Aua i le taimi na tatala ai borders, ia, ma ou te iloa o matou lea sa i sa agai atu ai foi i le, i le toe taumafai e toe faalauiloa. Ia lena. Ia, manatua o lea sa i ai le faalauiloa foi lele Beautiful is back. Ia, lea la na toe omai. Ia, ae e i ai le, o lea e i ai le tatou vaega foi lea mo le aganuu, culture, culture center. Lea i ina i le, i le a foi, lea e tau o le culture village. Ia, po o le nuu o le aganuu. Lea i i le fale o tourist. Ia, ae o le, o lena aso ia na tatala ai, ou te iloa ua tele le tourist ua omai. Ia mo'i ai ua amata ona tau leai nisi o latou faatinoina. Ae ou te iloa se tasi lea o vaega taua tele i le Malo. E sao lau, lau, lau faautaga vaai. O le vaega taua i lau maitau, pei lava ona ou toe tatao ai i lau faafesili mulimuli ma tulaga. O aso ia o ka laitiiti, na ou vaai ai i le autovaa mai o tagata tafafao mai mo mai fafo. Ae le gata foi i lea, omai e oo i le au Savaii ma, ma, ma tagata i nuu i tua, e omai e molimauina tulaga foi o faaaliga o tu ma aganuu. Manatua foi, a e alu e te alu e te tafao i se atunuu, e te le fia alu atu e vaai po o a ni faleaiga o papalagi la e i ai i totonu o lena atunuu. E te le alu e vaai po o a ni taaloga papalagi la e ofi atu i totonu o lena, leai. E te alu e te fia maimoaina po o a ni mea moni na tutupu ae i totonu o lea nuu. Sao lelei. E sao lou Sao lelei. A e alu e, lea ala ai na totogi pasese taugata o i latou foi e le faakerisiano ae o i Ierusalema ma Isalaelu ma, e te le alu e vaai po o i ai se faleaiga foi lele mai o i Amerika. E mafua ona e alu, po o fea tonu lava le vai lea e tau o le vai o Ioritana. Vai o Ioritana. O fea le vai lea sa papatiso ai, o fea le, a. Mea la e talanoa mai le Tusi Paia. Na tonu lava o originals. E faapena foi la, naunauga o turisi e tafafao mai Samoa. Leaga o tagata, o turisi foi mo le silafia, aua ou te le iloa i lau, aua ou te iloa o oe foi e seetia tagata faapea o oe se turisi, ia e sao foi ua alaga ai. Ae o matou o turisi a vaai, o a matou aga pe a matou o foi lele matou te tafafao, e te le taitai e vaai atu i se turisi sao na o se hamburger la e faafesanai ma le tele o taimi, o le book, o le tusi. Fai tau tusi. Manatua lea na ou fai atu i taimi foi o le aoga, pei o se mea ta te mea fiafia. E fiafia tele le tagata tafao e faitau tusi. Moni lava. Turisi. O nā mea na te faitau, o la e ngake ua e sau, ua sikaki atoa e le turisi. O i e i e fa mai o Samoa i le vae o le tagata pei o, ioe, o le vae o moso. Mai o le lapoa, pe o se lapoa o se, a. E fia sau la e alu e sue le mea lena. Fai mai, oh, o i e i ai le mea na I can swim with the turtles. A, sau loa laia. E i ai le mea lena e tau o le blow holes. A e tago e togi atu i lalo lau tupe ae lelea mai luga. E tau maua. O mea ia e afua ai. O le uiga la e pei ona faalautele le finagalo o le Minisita, manaia tele. Ua tatau foi ona toe ona toe faatulaga vaega ia pei la o alofaga ia na taua. Ioe. Aua e pei ona ta fai atu, a tatou talanoa i kiugamalie, a tatou talanoa i aloga atu, a tatou talanoa i seuga, ae ailoga e i ai se isi o nei augatupulaga i nei vaitau na silasila totoa i le faiga. Moni lava. Ae a lauga mai foi se o kia lologo ma kia, ae ou te iloa ailoga e i ai se isi ua vaai nei mea o atutia po o fatufatutia. Ae manaia foi Pe a toe i ai se nofoaga foi lele. Moni lava. E autovaa i ai e fai ai tulaga ia. Ia ma i latou latou te demonstrate ina le faiga o nei vaega ma tulaga faapena. Ia, ina ia nono e le gata o turisi tafafao mai fafo, mai isi atunuu, a o tatou lava tagata. Ia vaai la i le Kerisimasi lenei ma le tausaga fou na e te molimauina. Oka oka le mo le, mo le, mo le local tourist, tatou tagata Samoa, tatou aiga ua toe foi mai. matuai tumutumu. Ia, ia te au la ia, manaia ia le manulauti ma le faamoemoega o le Matagaluega o Turisi a vaai. E sao lelei. O le, o le vaega taua manaia ia o le faasoa a le Minisita i le vaega foi lea ina ia fai lava ia tatou faalauiloa mo tatou lava turisi tagata, aemaise la, e pei ona ou taua, i alo ma fanau foi i fafo. O fafo i te pei foi o Niu Sila, ia ou te iloa lau tofa o lo o aotauina ia fanau i le gagana. O le malosi ia o le, o le, o le, o le tulaga o le aganuu ma le gagana a Samoa i na atunuu. E i ai la fanau foi lea, aua o la e omai nei e tau saili faalumaga atu i inei, e o fia vaai tonu i le mea la e, la e latou te aoao foi i o, ia po o fea le mea e i ai le ano o saa. Ia, fafao saualii. Ioe, fafao saualii. Vai suatoto. Ioe, o tulaga uma na. E le gata i lena, ia aua e pei ona taua, ia na o le tau o le tiugamalie, ia O la e foi e fia iloa po o le a la ia, ia, ia ni vaega sa faaaoga e, e le au tiumalie, a, ia, o, o le, i lena, o le tui ipu, a, ma nai vaega faapena. Faiga faaaogagi pea ala ia. Ia, o nai vaega na, ua manaia ia o le, i le vaai mamao o le. Aemaise le faamoemoega, o le toe, o le toe autaluina o vaega ia, ma toe tapue, auā ia o tatou, aua e i ai le mafuaaga o vaega ia, a fesiligia la, Ia, a o le a le mea alai na tau popole fua ai tatou o le mea lena tatou, ia, o le itu lea. O le faamoemoega ia o le, o le, o le hospitality ma le tourism, ina ia maua ni alagatupe mo le matagaluega, aemaise foi mo le aufaipisinisi. Tulaga ia i totonu o Samoa. E te iloa, e sao, aua o le mea nei nei, ia, o le tele o promotions foi ia, e le faapea i le teu o le tatou faletalimalo, a pea, ia, maua le tatou steak, a, maua faapena. Ia, o le manatu lava na o tatou e maua steak. Tele steak a palalagi, a. O meaai ia tatou te, o meaai ia tatou te tau atu. O meaai a palalagi. O meaai a palalagi. Ae seasea fai atu se isi, e te maleifua mai le esi ma le popo. A, e manatua fai vaega na, e fai mai le palagi, oh, I wanna try that. Ia, faaausi. Ia, tulaga na. Ae tatou, e toe mai toe promote mai, oh, la se o steak, a o vatu, o taumafa papalagi. O le isi itu na saunoa i ai le afioga le Minisita e faataua la ia te au, e ala ai ona tatou toe target ia tatou local tourist. Ona a fua i ai i malaga tafafao mai a a turisi papalagi, a tau faaaoga le upu lea ona e faafaigofie ai le faamalamalama le mataupu. E pei e na ona malaga mai lava i vaitau e i ai ni faamoemoega o lo o fai ai, tai pei o le teuila, sisigafua ma le kerisimasi. Pau lava ia. Na ona uma le tolu lea, matua empty atoa lava leai se income a nai nisi o faletalimalo. Ioe. Mafua i se a? E le o travel mai ia palagi. A o le agaga lea o le Matagaluega, ina ia tulei tatou local tourist, aua a oo ai lea masina, e i ai le aiga Savaii foi lele, o le a faapea, every month, o le a tatou o tatou te tafafao i tua i Aleipata, i Falealili. Lea la toe utilize, maua ai foi laia lea o seleni a lena ka pisinisi ma lena, ia, ua laga lea a toe tafafao mai Upolu i Savaii. Ioe. Tafafao atu Savaii Upolu, Upolu Savaii. Aua o le upu moni vaai e taualuga atu ai lau, lau, lau faamatalaga lea e fai. E i ai lava le isi tagata lea e nofo i Upolu, e le i oo lava i Savaii. Sao lelei. E i ai foi isi tagata la i Savaii, e le i sau lava i Upolu. Ia, e le o le mea ea la lea e ono manaia ai le toe luitau aemaise o le toe fausia se tulaga foi lele ina ia lavea ai ma tatou foi o local tourist. E tatau foi ona uma ave lou aiga, o e tafafao, o e matamata i le mea e tau o le sina lei. Ia ma fea foi le masani na e tofa i weekend i fea i O i Vavau, i nā i nai. Ioe, ia. Toe tau maua ai le tali mai le fesili. Ia, ae matagofie vaega sa saunoa i ai. O le le isi laualuga o lau malaga mai lenei lau tofa vaai a o taualuga ai le ta polokalame. O lou moemitiga lea ma le moomooga ina ia maua uma ni avanoa ma nai nisi o Minisita, ona o le utiuti lava o le vaiaso, semanu e faagasolo uma seia ou oo atu ai lava i lau tama lea e Minisita o le Soifua Maloloina. Pau lava lea o le Minisita ua ou tau tulituligata, ia a o le matou faipule, ia ma si o matou pito i ina i Vaisigano 2, aua leaga o oe e te Vaisigano 1, ia Vaisigano 2. Ia, le momoli atu alofaaga foi i le Afioga ia Valasi Tafito Togamaga. Ia, o lea ua tu mai le soifua maloloina. E tele la ua fesili, oi, ae pei o le kuliga o le, a. Ia lea la la ou toe foi, e le i maua lava se avanoa ma le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ae le afaina lea, ona o le utiuti foi o le taimi ma le toe amatalia ai o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Ia, vaai, ona ou te iloa o le ta polokalame faaiu lenei tuufaatasi nei i Samoa. Manatu foi, ia, e avea lenei laolao e momoli ai le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele i le tatou ofisa i nei i Samoa nei, i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga i le Gafatasi, Afioga Fuimaono, ia po o le Afioga foi i le Laau na Fausia. Ioe, o laau ia na faufausia ai Aana. Ia, le Afioga ia Misa Peter, ia aemaise foi o lau tofa, ia ma nisi o i latou o lo o limalimaina ma vaavaalua e pei foi o le tofa susuga i le faafeagaiga Pastor Seta Josh, ia ma le Malo Live Media, aemaise foi o nai uso e masani ona tatou fegalegaleai ma soosootauau. Faafetai tele, ia e tusa ai foi o le tatou mafutaga i nei. Ia ua ka fiafia ke loli vaai. Pei ua ou tau le fia alu alii. Ioe. Ana le fai mai nei ana ia te au, oso i le vaalele i le Aso Gafua ma e toe foi mai. Ioe, pei ua tau manaia, e pei ua manaia lava le faifai polokalame atu i nei. Ia ai ona o le savili o au niu ia i fafo. Ae ui o lea, ia, fiafia le loto ma le agaga. Ia, e i ai foi faamanuiaga a le Atua i le tatou ofisa. Ia, aemaise foi o le Afioga i le Alii Pule i nei, aemaise foi o le tatou lala i Samoa nei. Ia, toe maua foi nisi avanoa, ia, e toe malaga mai ai, ia, ma tatou muluaufoe, ma tatou galulue faatasi. Ia, ae taualuga ai ma le ta polokalame, ia, lafo atu i lau tofa i lenei vaega o le afiafi. Ia, malo, malo faafetai Fetalai, lau tofa Asiata. Ia, ou te iloa foi, ia, leai se isi talo tele, aua o le vaega, ia, o le a misia oe. A, o le a misia oe, o le a misia oe. Aua ke kagi, aua ke kagi i. Ia, ou te iloa e le gata ina misia, ia, ona ou misia oe, ae o le a sili ona misia oe, ia, e laau ma niu aleisa le mea sa e. Ioe. Sao lelei. Pei o i le te sau ai nei i le taimi foi lea le tatou polokalame, te usu matua e fiafia. Ona o lagona foi lea o lo o avatu e le sau i uta o. A, ia ua i ai le isi taimi na e sau fai mai ua e fiafia i te sau i mea o ao foi a. Ioe. E pei foi lele o la e te tau sau faaagelu. Ioe, sau faaagelu. E pei o le valo ia Tusi Paia, e valo ia le sau a Iesu, ia faafeao mai foi lele i lalo. Aua e i ai le taimi e te tilogofie gofie lau taavale e paepae lau sau e muamua pei e foi lele, ua manatua foi le tala foi lele ia, pe i ai le mamalu o, ia Mose, pe i ai le mamalu i le ao faaniutu. Ou te vaai atu la e pei e muamua mai luma le ao. Pei, oh, o lea ae sao. Faafetai lau faaeaea. Ioe. E le o toe i ai lava ma se tupe o totoe ia te au. Ioe. Ia, e ui lea, ia, e momoli atu foi ia le faafetai tele ia i lau tofa Asiata, ia e tusa ai foi ma le tatou mafutaga. Ia ou te iloa la o le isi, ou te iloa pe ua lata mai lava na e talimalo ia maua ma, Ioe, ma lau ua tatau ona lua malaga atu, ua tatau ona lua malaga atu. Ae o le a matou tapena mai foi, ia manatua foi e ese foi faiga faa-Samoa, ese faiga a matou i Niu Sila. O le a le taimi e finagalo si ou toalua o le a mafai ona e malaga atu ai, aemaise foi o le Afioga i le Alii Pule ia Misa, ia o le a matou tapena. Ia aua leaga o matou i Niu Sila, a outou afifio atu, e i ai le matou, e i ai matou teine na e aumai i luma e tauvalaau mai, aua leaga e fai le mea e tau o le pofili. Okay. Tama na e valaau mai lava ma faakekeke faapea ona lima. Ia ma valaau, a la e te lua e faapena la. E se mea a tatou i Samoa, matou la e faapena. O le a ma tulitulimataia le taimi e te lua afifio atu ai. Ia ae se i omai foi ia matou tamaitai o e valavalaau mai le lua savalivali atu ia i lau fanua o Aotearoa. Ia, ae faafetai tele mo mea uma lava, ia, aemaise foi o le mafutaga. Ia, ae Samoa, o le polokalame lena o le Tautai Ae faaiu o lenei vaiaso. Vaiaso muamua, ia, o le toe amatalia ai o le tautua a lau Blue TV. Aua ne i galo, le aso a taeao toe faamanatu atu. Ta o le 7 i le taeao mo i latou uma lava foi o lo o tausaili ia ni tulaga o pepa faigaluega aua lou laki i le sei po o ni avanoa o le sei. Ia, ta o le 7 i le taeao, ia susu atu ma talaau atu i ina i le Moto Samoa Complex i Vaitele. Manatua e le o i le Lava Hotel e pei ona i ai muamua. Ia afio atu ma tala atu aao, avatu lou ID, tusi folau po o le laisene ave taavale, ia avatu le tusi foi lele lea e faamalo mai le Immigration ua e manuia i le sei, ia ma le lona tolu avatu se kopi o lou CV, galuega o lo o i ai pe sa e i ai, ia aemaise foi o aoaoga ma tomai. Ia e fesoasoani ai foi, ia ina ia faafaigofie ona i latou e ono maua nei avanoa ma faamanuiaga. Manatua, e toatele lava e valaaulia ae le faapea, ia, e filifilia uma le toatele, a o avanoa ia, ia se e i ai lava, fai mai le loomatua o matou i Savaii, e i ai lava le tu e laki, e i ai foi le tu e le laki. A so la taeao ma le Aso Sa, faataunuu ai i le Maota Samoa Complex i ina i Vaitele. E le o le Maota Samoa Service Stations, ke ua ifo i ke kūkū i le pamukesi, lea i oluga i o i le isi lea i ai ia fale tetele o le Maota Samoa, tatou te feiloai ai le aso taeao ma le Aso Sa. Manuia le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso, a o sauni ni au kafaoga, faifaimalie, ioe, taumafa le ava, fai ma le faaeteete, ia aua e le feamaki e le fai atu e aua, e pule lava oe, ae afai e tagofia, aua e te fia tama mamafa i le foeuli. Ioe. Moni. Ioe, aua leaga e pau lava lea o le mea e vaovaogata. O le isi tagata e lelei le ia, e na ona tau tifa o le faalogo, fiu le toalua e fai atu, Han, sau i e solo atu e ave le ka malolo, e malamalama, na i ai se taimi na taulavea ai le kaka, a, la ua faaali le fia, e te taulavea i le vaega lea vaai pe le. E o le mea foi lele tatou e ona loa. Tiga vai atu ala uta mafai foi whaona le ave o le taavale. Ala fai mai se ana i se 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 mafai tautala mai le taavale tole e le faapea loa ona oe ae sau faifai. Ia, lena. O le fautuaga malosi, afai e tagofia le ava, le ava malosi, aua te tagofia le foeuli o lou sa. E sefe lava le taxi. Ioe. Na o le vili lava, alu atu le van. Ae a faapea foi o oe e tele ina uma ua e tau i lou ua vaeatu le faafofoga a le atunuu, tele ina e faasuati foi i totonu o taavale ma leaga ai taavale a le taxi, laa. Ae ou te iloa foi le laa e le o sefe i le taimi lenei. Afai e le sefe le laa, Moe a le mea na te Ia lena, e sili le puipuia nai lo le tautogafitia. Manuia le alo atu i le weekend Samoa, aemaise uo ma paaga mamae po o fea le tafa o le kelopele e te mafuta mai ai. Asiata Falemalu mai laueleele o Samoa aemaise lou uso ia Vaai Nafolasa ma le tatou ofisa. Faasoifua ma ia manuia.